Biang radon pandamen nilihin pen ke pacini alam ke lapu henlo non langtha lake khan boka anglong lake dait hortu dai huri ka celenga tawar lo rong boka celenga tawar lo lang ikha alang tum kipu ke kai kita development di kai kita muni tumang no ke development kipu bom lo tame non pu tame ka chung thudun tawe ka celadon tawe langtha mani tum ta theklong lo lake nili pen lake pacan alam ta kali lo nang tum langtha lake alang liki pu bangke November 2025 pen featuring popular non 26 non June chik lo di non anda me kecelar na tu bela la pen mo school kedam ke bang ke 6 lagi lang kedam ke bang osamatum lang bi long ke sak nang ji la hai kedam nang ke bang ke 6 sak khip tik do asi prabjin pen bonai ponet potan de mission ni posi nulihin pen me pudam lo lo laga theklong lor lo jo jongsi alang tum kai kita munira phangethan development di yo lang tha laga lang alur pu ma drain ma dak hi dak si drain do koklo non ke ya lang la tuar ang bong si drain ke do ke the ke ding num pi lo pui la ke lage ke pa chu bai pu ke dak lam ma me pin lo lage thek dak le yo lang ikha donatum lage han boka dor baguri ke parlo irrigation em recharge to bia hem tikup along man nili phanang e pu ke November 2025 pen cheng po pu adim lo ako non 2026 June an nang le an ayo non pu anak che break dama bela lang itha BJP sarkar non nangka cari tang Karbi Anglong tame 10 years ta par et anlo stami non puan ta duar baguri area bang ya development bang pita kedalo alang tumpulo ni tumlong mangon development ma ko pi manangji ni tumlong situ lablo pusi ka kita rada phantan lablo stami non son ge ok churi me ok thi ka chu si thu me yo lang yo